Onoráttu zodi free wifi use goittó mone hoó de óile, aijjar video onolla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorár bái Muhammad Hasan, aijja onoráre notun uggwá videottún añí onorár muntu házir óiyi. Aijja onoráre ki deháiman hoilé, ze honó báiyaindóttun zodi ki free without password sára zodi ki wifi use goittó mone hoó de óile, honódin mane ki honó password sára wifi zodi honó ekzonor wifi use goittó mone hoó de óile, bebohár goittó mone hoó de óile, aijjar video onolla. Onottún zodi ki password sára use goríbolla, wifi use goríbolla mone hoó de óile, video cúruttu last foijjonto saiba. Añí onoráre step by step videor mazé dahái diyum. Onorá zodi añí ze step ín dahái di, step ín zodi follow gorón de óile onorá password sára wifi use gorí faribán. Sai tóile ar hotá no barái añára mul hamot soli zai goi. Añárattún foila cúrur mazé e wifi password sára use goittó mone hoó de óile añárattú foila cúrut ze uggwá setting asé, onorá setting, e setting uggwá asé, setting íba tuáñra bair gorí setting or mazé click goríban. Click gorónor fore onorá search bar otóba e lamaiyóre onorá yiántu system, onorá dekón de system hoi ekkán leká asé diya. E system hoi leká asé de, system ibár mazé ki goríban? Click goríban. Click gorónor fore onorá ekká gorí engori lamaiban. Lamanor fore onorá samne uggwá developer option hoiyóre, yiántu uggwá developer option hoiyóre ekkán leká asé. E developer option ibáre tuáñra bair gorí onorá developer option ibár mazé click goríban. Click gorónor fore onorár muntu ekkán interface aibó, interface yiánor mazé ki goríban hoilé engori scroll down gorí lamaiban. Lamanor fore onorá yián mazé hodún dekón diya, uwántu yián mazé hodún wifi, wireless display certification, enable wifi, verbose login, wifi scan, throttling wifi on non persistent MAC, e asé de yiánor mazé onorá ki goríban? Eçé dekón de onorá ín bekkún ki goríban? On gorí diban. Onorá on gorí diyónor fúañre fúañre onor wifi ze honó uggwá ki goittó soón onorá, save goittó soón onorá, íba save ói zaiboi. Keéngorí save óibo hoilé onorá buzái. Onorá ze honó uggwá wifi r password age zanon. Onoráttu wifi r password íba onorá block di félaiye. Wifi r owner e block di félaiye. Onor zodi añí hoi de system ín zodi salu gorí di raikkón de óile, onorá honóttu block gorí di rakí no faribó. One onor IP address zennó asé, ennó faldhái, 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 onor wifi, ze block di wifi íba loi ki ói zaiboi, connect ói zaiboi, onor wifi block di rakí no faribó. Onorttu zodi block di rakíto mone hoó de óile, direct ki gorí féla foribó hoilé, ekdom, ekdom ki gorí féla foribó hoilé, onore wifi r password faldhái féla foribó. Wifi r password faldhái fare de óile onore block di rakí faribó, noóile onore block di rakíbolla honó suzuk nái, onore block di rakí no faribó. Toi zodi ki onoráttu e añí hoi de hotá gín zodi ki bála laiggé de óile, añár video ar zodi gom laiggé de óile, onorá like, comment, share gorí diban.